Thank you, darling. It's interesting how the truth can sometimes seem mighty malleable, depending upon your point of view. Like how those dime novels make you out to be something you're not? Jack, don't be starting trouble. No, he's right. They do tend to exaggerate. Did they exaggerate your part in taking down the Daltons? Well, I was there in the flesh, boy, so I saw what happened firsthand. Those Daltons were lawmen once, before they all went bad, robbing banks and trains clear across the territory, until Coffeyville, of course. I was one of the citizens who took up arms that day. Fighting on the side of right? I did my best, sir. We all did. It was early morning. Ja, Leit, jetzt sind die Dalton-Brüder fällig. Gunsmith, and he handed out firearms to anybody who'd take one. See, the Daltons got it in their heads to rob two banks at the same time. Two banks. Eine Flinte für den guten Zweck. Schnapp dir eine Waffe und geh raus. Ja, und wenn ich nicht mag. Ui. Jetzt wieder rund. Ist der Feind? Wo ist der Feind? Hier da vorn. Ja, Mann, geh aus der Schusslinie. Mann, ich werd durchlöchert. Komm, halt dich fest. Ich komm jetzt. Ich stürme. Geht das? So geht es. Geh in die Bank und ergreife die Daltons. Ja, die werden sich freuen. Hey, we got us an eagle. Put some holes in him! Ja, Kumpel, ergreifen oder erschießen? The brothers paid dearly for their stupidity, but everybody knows they had it coming. There's more to it than that. I read all about that day, so I know for a fact that it went down very differently. It was high noon. A posse of U.S. Deputy Marshal. Er sagt, es war Mittag. Oh. Scheiße. Get ready, boys. They're gonna make a move. Da war mein Zuhörer besser informiert als ich. Gelange in die Bank. Moment. In die Bank, sagt er. Ah, da unten ist. We just gotta wait the son of a bitches out. Ja, wie komm ich runner? Ja, Mann, soll ich fliegen? Soll ich springen? Ach so. Hey, where do you think you're going, dumbass? That rifle's mine. Ja, gehen wir hinten rundum. Pass auf, wahrscheinlich mitten drauf, oder? Schau, das ist markiert. Fortunately, a water tower was right there. Gibt's ein Geheimnis? Was sagt er? Oh. Hab ich den Bereich verlassen? War die Todesstrafe. Ergreife die Daltons. Ja gut, im Grunde hab ich schon gehabt, gell? Im Grunde. Ja, da oben. Achtung, mit Anlauf. Ja, unten scheppert's. Ach so. Ich geh da zu mir. Hallo, Daltons. Ich komm jetzt. We've got company. Drei auf einen Streich, gell? Abgesägte Schrotflinte. Gibt's a normale? Nee, oder? Is that Silas Greaves? Son of a bitch! Ja, ich bin's. Der Herr Kopfgeldjäger. Get out here! Okay, weiter. Zeig dich mal. Oh. Ein flotter Bengel. Und ein Toter. Bleib drin. Komm schon. You'll die for this, you hear me? Ja, Kumpel, ich hör dich. Ich komme. You ain't stopping me. Ja, ich mein, er hat mal geschrien, oder? Was haben wir da? Ach so, da haben sie schon ausgeräumt. Diese Schlawiner. Da schon, da ist Geld. Nimm mit. Dann hab ich ausgesorgt. Over there! Moment, ich wollt da rein. That's Silas Greaves. What the hell? Came away victorious, taking down those thieving Daltons. Ja, was sagt er jetzt? Waren das die Daltons? Silas Greaves. And when the dust finally settled, he was the last man standing. Sorry, kid, but that just wasn't the way it happened. Mein Gott, jeder hat eine andere Story gehört. Die Daltons stoppen, gell? Zum dritten Mal schon. Bei der Flinte. Okay, Daltons. Einmal noch. Ja, Leute, das sind die Dalton-Brüder. Oh, you are shit out of Lass sie nicht entkommen. Ganz gewiss nicht. You can't get me. Wer? Aha, hier doch. Shoot, I dare you. Der Herr Pappenheimer. Mit dem depperten Schädel. Oh. Ja, der schießt aber gefährlich. Did I see that right? Ja, Mann, wie schaut denn aus? Wie geht denn deine Hüften? What are you gonna do? Ich weiß noch net, muss ich do eina? Wobei, die sin außi, gell? Die Burschen. Do hinten. Ja, a Markierung hab ich aa kani. Scheiße. Ja, so, mir klappt das, ha? Ich mein, diese Dalton sin dort draußen, oder? Wo sin se dann hin? Do hinten. Ja, net, oder? Do mein ich, bin ich gekommen. Also doch eine. Ja, sag mal, bin ich bescheuert? Ja, Leit, ich steh grad a bissel im Wald, gell? Ich komm nimmer aus. Sin die do hinten? Aa net. Aber schaut aus, es gibt do kani Markierung, gell? Do sin mer. Kann das sei? Do sin mer net. Ja, do sin se. Pass auf, wo Wand is. Ach, do hinten. Hey, you got us. Put some holes in 'em! Ja, wo mir's wissen, bin schneller als der Wind. Get those boys! Aber hallo. They ain't getting away with this! Come on, we gotta get out of here! I think they know who we are! Ja, Cowboy, geh mir zu. Bring die um. Ja, der hat mich so noch gesessen. His daughter risked her marriage. Well, bullets were flying every which way as all the old feuds in Kansas caught fire all at once. There was a hell of a lot of pissed off. Pass auf, Bruder, kimm. Mit der Flinten. Ja, do flucht er. Ich glaab, do tut er fluchen. Wanna see me do it again? Ein goldenes Gewehr. Ach so. Gibt's a Geheimnis? Nee, oder? Pass auf, wahrscheinlich muss ich do raus, oder? Ja gut, das heißt mal wieder in die Berge. Dalton boys knew I would never give up. Those Daltons weren't the sharpest knives in the drawer. They always set a trap to slow me down. Ja, was kommt do hergeflogen? Two of them to escape. The third brother stayed behind to plant it, just in Oh, um Gottes Willen. Na, grad heit hab ich mein Helm nicht dabei. I ain't afraid of you, Silas Greaves. Der Emmett Dalton. This is where it ends for you. Ja, der Pappenheimer. Oh, der stickt e bissel was ei. Komm, homm. Da stickt e bissel mehr ei. Beat you like a redheaded stepchild. Scheiße. Hat er mal die Schnauze perforiert. I'll blow your damn head clean off! Ja, der Sonne wird lästig. I'm gonna cut you in half. So, schnell weg da. You messed with the wrong damn Dalton. I'm gonna put you where you stand. Bitteschön. Geschenk des Hauses. You ain't getting by me, Greaves. Ja, der schluckt ganz schön, gell? Der hat die Schluckspecht. You are dead, Law Dog. Pass auf, ein Treffer noch. He's the only Dalton who did. They say he was shot 23 times. Well, Dwight, who do you think put all those damn holes in him?